N daa palila m ba Bukari alikauli, ya n yɛn zaŋ a mi ti o ka o wumsi a, ka a zooi ka o zaŋ a niŋ o paɣabila. A ni yɛn boli maa, n kɔŋko ka a di yɛn boli na nti yɛli ma. M ma soli ka naa bol o na nti ʒili ni a filim ma zaŋ n-ti o. Moshi man ka a yɛra? Ka wula ka a ni? Dagbaŋkpamba n-yɛli ni a gbibi kurigi mia ni luɣili kam a ni tooi yiɣi. Ma wɔbiri yi ti zabira, tuturi mini mɔri n-deeri wahala yɛla bahigu. Ti ti bee n-teeri ti dimnim ni daa niŋ ti shɛm. Ti simnim ban daa fola yɛla ka ti ti yɛn teera. Tiŋ n-daa beni, ka di ban saɣindi galisi gari di maaniba. Din libigila tiŋ ŋɔ ni ninvuɣ biɛri so yi ti tu tooni tiŋ ŋɔ ni. M mina yɛla bi kpini taba. Mani Kpakpaŋ, n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn saɣi ti n yapaɣa yɛtɔɣa maa. Di chirisiri ma n-gɔrim shee. N ni paɣ a shɛm ka ku tooi yi a nyaaŋa, a ti ku kpe ma na ŋuli. To amaa bipuɣimbila daa lahi be tiŋ ŋɔ ni n-faari wundaba bahira. Amaa tooni ha, o yapaɣa daa ti lo o la amiliya n-ti Salima yidana ni o chaŋ bɔhi biɛri Salima sani. Ni ka wɔɣira daa zaŋ bɛ nyɔri kpa taba. To amaa din tahi biɛri ŋɔ bɔhibu ŋɔ ŋuna, di be sinii ŋɔ ni. Dagbaŋkpamba n-yɛra ni baaŋa puuni ka baaŋa mi yina. Amaa ban bi mi bɛ ya ni mi di kuli nyɛla di dahalali mia, ashee tutuɣila puuni ka mi maa. Tiŋbɔŋɔnim ku beni ka bia be ti sani, ka dabiɛm be bɛ suhu ni bee ka bɛ mɔmsira. A ni bi zaŋ o bahi ni taɣi luɣ shɛli polo a yɛn ti o maa, zaŋ o bahi a bumda. Ni laba pɔhim ni ku nya shɛli. Meesi ka o du m-ba. Bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. A ʒi Dumani bee Ataya Base, Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Waɣira tɔbu 1 and 2.